Quand venguère de Nimes per restar a Carcassona, aguère lo plaser de parlar occitan dins la bocariá del país. La bocariá del país. Soi nascut a Carcassona. Ai vist trabalhar mon cosin, qu'aviá una bocariá a Tolosa, e es aquò que me balhèt l'enveja. Partiguère per 2 ans. Faguèri mon aprendissatge a l'Escòla Professionala de la Bocariá a Limòtges. Après, anèri 2 annadas a Limós aprene a faire la carnsalada. Après, partiguèri una annada a París per aprene lo mestièr d'aprestaire. L'escòla s'apèla le CEPROC, c'est le Centre d'excellence pour les métiers culinaires. Puèi, tornèri a Limós en cò de vaquièr pendent 20 ans. Quand tornèri dins Aude, aviái totes los diplòmes. Mon primièr magasin fuguèt aqueste, la Bocariá del País. Faguèri mon aprendissatge a l'Escòla Professionala de la Bocariá a Limòtges. Vedèl, aqueste bocin. Allez, que lo descòp. Va plan. L'autre còp, l'escòp de cambatge o un talhon, as un talhon belèu, non, dejós? Ah, aquí as un talhon. E ben, aquò. Aqueste m'agrada. Ah, si t'agrada, te vau copar un pauc de codena. Va plan. Ai quin tipe. La canva se fornís localament dins Aude, Arièja e Tarn. E la canva liura restaurant, collègi e bocariá dempuèi la debuta. Fau de caçolet, fau de lenga de vaca, fau de blanqueta de vedèl, fau tanben de freginat. Fasèm cada setmana lo tripon, lo cambajon, lo salsissòt, la salsissa seca, la salsissa de fetge e la carnsalada. Bonjorn. Guilaine, de qué fases dins lo magasin? Dans le magasin, ben, je vends, je m'occupe des papiers, de tout ce qui est les vitrines et tout ça. Complicat a faire, aquel. Es pas aisit, eh? Aquí. Aquel. Aquí. E voilà. Voilà, avec les doigts, tu vas directement, tu le sens, tu as le, t'as le feeling, tu l'as pas. Voilà. Et comme j'ai pas le feeling, et si t'as le feeling, là. Attends. Et quand ça fait clac-clac, c'est bon. Let's go. Allez. Frederic copa la carne e fa la venda. Dimitri, la venda e la fabricacion. Ieu soi un pauc de pertot. La vaca es defòra. Ieu vau. Avec le merlan, la poire, la tranche grasse, le gîte nerveux, le rond de gîte, et en dessous il y a le gîte noir, et là avec des petites fausses pièces qui vont partir au steak haché. Ouais. Es lo budèl. Ne va copar de tròç, lo plaça sus l'embut. Après lo metrà a còire dins d'aiga bolhenta. Alavetz, qual es lo mai important? Es la carn o son los plats cosinats? A quicòm pròche es lo mème. Es complicat dins Aude amé la meteo. E me cal un secador per faire lo salsissòt, la salsissa seca, la salsissa de fecha e la carn salada. Cada annada fasèm de repais per d'eveniments importants, per totas las fèstas de la vida. Ara soi de Vilamontsoson. Sabe que fas partida de l'associacion Circulanim de Vilamontsoson, qu'organiza d'espectacles, de concèrts, de pèças de teatre, de tota mena. Per de qué i siás anat, tu? A la debuta, anavi veire espectacle amé mon esposa. E ara me regali d'ajudar a cada espectacle. A la Bocariá tenèm tanben una bilheteria per Circulanim. T'as après l'occitan, diga-me? L'occitan, l'ai après amé los vièlhs. I a quicòm per le gat? Miau! Per le gat, allez. Per les. Avètz un cat? Dos. Dos cats. Un cat e una gata. Voilà. Aquò es per le gat. Plan mercé per el. Se va regalar. Pensi. Te vendrà potonejar un jorn. Allez.